tête de mort. Personne ne voulait aller dans cette chambre, surtout pendant les nuits si tristes de décembre, quand les bises jumies poussent des sanglots, que du ciel obscur tombe la pluie à flots. Car c'était une chambre antique, inhabitée, à minuit, disait-on, de revenants hantés, une chambre où les haies du parc désunies s'agitent sur vos pieds, où le plafond jauni se partage et s'écroule, où la tapisserie, un personnage tremble, et sur la boiserie, on Dieu la plus poudreux au moindre branlement. On en avait ôté les meubles, seulement, entre de vieux portraits, un crucifix d'ivoire, avec du buis béni sur une étoffe noire, pendait du mur. Au bas, en guise de support, on avait mis jadis une tête de mort. Et me ressouvenant des fables qu'on débite, enfant, je croyais voir au fond de cette orbite que l'œil n'anime plus de blafardes lueurs. Et quand il me fallait passer par là, des sueurs m'inondaient, tour à tour brûlantes et glacées. J'aurais fait le serment que les dents déchaussées de cet épouvantail en ricanant grinçaient, et que confusément des mots s'en élançaient. À présent, jeune encore, mais certain que notre âme, inexplicable sens, insaisissable flamme, une fois exhalée, en nous tout est néant, que rien ne ressort de l'abîme béant. Où vont, triste joie du temps, nos destinées, comme au cours des ruisseaux les feuilles entraînées. Sans peur, je la regarde et je dis, quelques ans, que sais-je, quelques mois, un espace de temps, beaucoup plus court, demain, après-demain peut-être, les yeux de mes amis ne pourront me connaître. Tête de mort livide à mon tour, celle-ci est celle d'une femme autrefois morte ici. En voilà le portrait qui, dans son cadre, semble vous regarder, sourire et remuer. L'ensemble de ses traits ingénus de fraîcheur éclatant montre qu'elle touchait à peine à son printemps. Pourtant il mourut. Bien des larmes coulèrent. Sans doute à son convoi, bien des fleurs s'effeuillèrent. Sur sa tombe, tribut de pieuses douleurs sans doute, mais le temps sait arrêter les pleurs, et des premiers chagrins l'amertume passée, bientôt l'on oublia la belle trépassée. Belle, qui le dirait? Où sont ses cheveux blonds qui roulent vers son col si soyeux et si long? C'est toujours au contour ondoyant, aussi fraîche, qu'au beau soleil d'été le duvet d'une pêche. Ses lèvres de corail au sourire enfantin, ce front charmant à voir, cette peau de satin, où, comme un fil d'azur transparaît chaque veine, ces yeux bleus que l'amour, passion, creuse et vaine, n'a jamais fait pleurer. Un crâne blanc et nu, deux trous noirs et profonds où l'œil fut contenu, une face sans nez, informe et grimaçante, du sort qui nous attend, image menaçante. Voilà ce qu'il en reste, avec un souvenir qui s'éteindra bientôt dans le vaste avenir.